Afuera hay un hortazo y a huevo quiero salir. Esta vez mi ama se improvisó unas botitas con pedazos de una bolsa para no mojarme las patas. Me las amarró con unas liguitas pa' cabello. Y algo así se veían. También me puso mi chalequito pa' la lluvia. Y obviamente mi impermeable. Y ahora sí estamos ready pa' la lluvia. Algo así me veo saliendo con mis botitas carísimas. Y ya saben, todo este show para que la reina mayara en el pasto. Jesús bendito, casi salgo volando. Y vámonos de regreso porque se me salió una botita.